Bon dia, en berdad, na comunidad Aruba. Ta asina cu en berdad, hunto cu apoyo di dos colega di parlamento, cual ta señor Do Nascimento, cual tambe ta un miembro independiente, y hunto cu lider di fraccion di Accion 21, señor Manzoor, nos a haci un peticion na Minister di Husticia, Minister Chong, pa bin Parlamento di Aruba y duna un explicacion, cual como miembro di parlamento ta nos deber, pa haci pregunta na minister en cuanto varios incidente of sucedido nan cu nos wak sosode den ultimo un aña y mey den nos centro di detencion. Sin ningun meta specifico pa papia di un caso specifico, pero si tin caso na repetitivo, cu na cierto momento nos como miembro di parlamento mester cuminsa toch puntra minister, minister, con e situacion ta den nos centro di detencion, con e diensten ta, con e cuido, nos mester mas cuidado di preso, cu asistencia pa locual cu ta e aspecto di salud pa nos detenido ta. Como pais, como isla, nos tin un derecho, gobierno tin un derecho pa garantisa e derecho humano di tur persona. O sea, cu un ciudadano cu ta cana tur dia den comunidad, pero tambe si bo ta den un centro di detencion, nos mester garantisa cu bo ta wordo bon cuida y cu nos ta garantisa cu e derecho fundamental ta wordo respeta. Nos a yama e minister y el a responde pa e reunion aki, el a bin den Parlamento di Aruba siman pasa y el a duna, el a trece dilanti algun documento nan cu ta tin cune, pa locual cu e protocol nan cu tin, nos a haci pregunta con e dienst nan ta traha na KPA, con e dienst nan ta traha na CEA, bo tin tekort aan personeel, kico bo ta haciendo pa cu esaki? Paso por lo general nos mester controla e maneho di locual cu minister. Tambe durante e reunion aki, al final, nos a trece tres mocion dilanti, nos a presenta esaki como fraccion di MAS, Accion 21, mi persona y tambe señor Do Nascimento. Nos a haci peticion na minister cu aunke cu tin un documento di protocol in place, pa por fabor toch bin cu un plan a corto plazo, di 3 luna di tempo, pa mustra kico ta e cambio nan cu tambe tin mester, considerando loke a sucede ultimamente, ultimo un aña y mey, cu lo tin mester of pa reforsa e cuerpo of pa reforsa e sistema hudicial por completo, kico tin mester pa nos garantisa cu ora cu sucedido nan asina tuma luga, kico otro nos siña di esaki, no? E proceso di famia, e proceso por lo general di detenido nan mes, cu semper nos mester zorg pa tin un hende ey pa nan. Dus e mocion aki a wordo eventualmente aproba pa full pa locual cu oposicion, incluso e fraccion di AVP a aproba esaki. Tambe nos a presenta un otro mocion pa locual cu bin cu un plan di maneho pa hubentud. Leo antes nos tabata tin un minister di hubentud na Aruba. Esaki no ta e caso mas. Momento cu e minister a presenta na Parlamento di Aruba, cu tur su representante na area social, e ta un señal cu e minister mes ta admiti cu e reto social na Aruba ta birando un reto hudicial y nos ta purbando di soluciona esaki retroactivamente, pero no preventivamente. Y e pregunta pa nos tabata e momento ey tambe, kico a pasa, of kico ta e efectividad di Social Crisis Plan? Bo por bisa, berdad, ok, el a yuda capacita hopi di nos trahadornan den veld. E tabata tin 38 miyon cu a wordo usa na diferente proyecto. Algun proyecto a haya continuacion structural den begroting di pais, algun no. Pero pa nos como miembro di parlamento ta importante pa nos por midi e efectividad di e placa aki, cu ta 38 miyon florin. Nos a entrega un di tres mocion, cual ta no solamente nos a pidi pa maneho di hubentud, pa 13 1, pa bin cu un plan di maneho pa hubentud, pero tambe nos a bin cu un di tres mocion, unda nos a haci peticion pa un instancia of un organo independiente haci un onderzoek di efectividad di uso di placa di Social Crisis Plan. Dus no cu nos no ta kere cu no duna ningun resultado, pero ta na nos deber pa controla si cu en berdad por demostra su efectividad. Paso no ta cualkier, mi ta un pote di 100 mil, ta 38 miyon florin cu nos a usa, pero reto nan social na Aruba ainda ta practicamente mesun cos of pio. Tur tres mocion a haya sosten di tur fraccion di oposicion, fraccion di Accion 21, mi persona como independiente, señor Do Nascimento como independiente, fraccion di MAS y fraccion di AVP. Esey ta nifica cu tin cinco voto so, fraccion di AVP solamente tin un representante pa vota na e momento ey, kiermen no tin un oposicion completo, pero en todo caso, mi kier lo importante ta cu nos ta demostra cu como miembro di parlamento tambe, nos tin e deber di haci e control aki y como minister tambe tin e deber di splica y duna cuenta na pueblo, na comunidad, kico e ta haciendo por lo general den area social y den area hudicial. Cu por lo, nos por conclui cu tur Tur dos ta den necesidad hopi grandi. Pero un reunion cu mi ta kere cu nos tin cu no hunga politica cune, sino papia abierto di e tipo di cosnan aki. Paso nos ta akinan pa garantisa cu gobierno ta garantisa comunidad, tur detenido, tur persona den e pais aki, cu tin derecho ariba servicio medico, derecho ariba bida, derecho fundamental cu ora bo ta un detenido of no, quien sea aki cu ta, cu nos tin structura in place den full sistema hudicial pa haci e bon garantia di loke cu nos ta menciona, e lista cu mi a menciona rato pasa. Dus esey ta eigenlijk e reunion cu a wordo hiba siman pasa.